מען האט געהאלטן אינמיטן אינמיטן א ענין. מען האלט אינמיטן וועל איך מסביר זיין די חילוק פון פרסה און צמצום בדרך סילוק. ס'איז אופן פון חלל ומקום פנוי. איז כדי צו מסביר זיין וואס דאס איז א צמצום און א אופן פון א סילוק, אופן פון סילוק און אופן פון אז ס'איז דא א חלל ומקום פנוי, האט ער אנגעהויבן מסביר זיין וואס דאס איז אור אין סוף. ער זאגט עס איז דא אור אין סוף, שלפני הצמצום איז דא אור אין סוף. וואס איז דאס אור אין סוף? האט ער אנגעהויבן זאגן אז אור אין סוף איז שבעצמותו, אור אין סוף שבעצמותו. אן גיין אריין נאכאמאל די גאנצע וואס מ'האט גערעדט לעצטע מאל, אבער די נקודה וואס וואס האט מען גערעדט? וואס קומט ארויס פון די נקודה וואס מ'האט גערעדט אז אור אין סוף קודם הצמצום על כל פנים איז דאס אין א אופן פון אור אין סוף שבעצמותו, דאס הייסט דאס איז אור הכלול. האט ער מדגיש אור אין סוף שבעצמותו, ער האט מדגיש געווען גלייך וואס דאס מיינט בעצמותו, דאס האט מען גערעדט לעצטע מאל, היינו וואס מיינט מען ווען מ'זאגט די ווארט שבעצמותו, אבער אבער וואס קומט ארויס פון דעם אז אור אין סוף איז וואס? איז אור וואס איז כלול אין עצמותו, כלול אין דעם אור. וואס איז דאס? וואס איז די וואס מיינט עס אור אין כלול? דאס האט מען נישט געענדיגט לעצטע מאל. וואס איז נפקא מינה? וואס מיינט עס? וואס איז נוגע לענייננו דא מדגיש זיין אז דעם אור שלפני הצמצום איז א אור שבעצמותו, איז א אור וואס איז כלול אין מאור. דאס איז נישט אזוי ווי אין די אור השמש, ס'איז דא אור השמש, די אור וואס איז מתפשט מחוץ לשמש, די זיו די הארה פון די שמש וואס מען זעט מחוץ לשמש, האט געזאגט ס'איז אויכעט דא אויסער דעם איז דא אור אין די שמש, דאס אויסער די שמש אליין איז דא אין אור אין די שמש, איז די ווען מען רעדט וועגן אין סוף שלפני הצמצום דאס על דרך אור וואס איז כלול, כלול אין דעם אור. וואס איז נפקא מינה לענייננו? דאס הייסט, דאס איז דא אן אנדערע פארשטאנד, אן אנדערע הבנה, ווען מען רעדט וועגן א זאך וואס איז כלול אין א מקור, דאס מיינט עפעס אנדערש ווי א זאך ווי ס'איז למשל אור הכלול במאור, ס'איז אן אנדערע טייטש ווי די ענין פון אור וואס איז מתפשט מחוץ למאור. דרך מיר זאגן ווען א מענטש האט א כח פאר א געוויסע זאך, דאס וואס ער קען טון עפעס, און מען קען נישט, מען קען נישט כאילו, מען קען נישט מחלק זיין, מען קען נישט זאגן ס'איז דא דער מענטש און ס'איז דא דאס וואס ער האט די כח, ס'איז דאס איז א פרט אין עס, כל ווען ער טוט די זאך בפועל ממש, א מענטש טוט א זאך בפועל ממש, ער טראכט אפילו א זאך בפועל ממש, ער פארשטייט עפעס בפועל ממש. ס'איז דא אים און ס'איז דא וואס ער האט פארשטאנען. ס'איז דא די די פעולה וואס ער האט געטון. אבער ס'איז דאס וואס ער האט בכוחו צו טון כך וכך, קען מען נישט מפריד זיין צווישן דער מענטש און וואס ער קען טון, די כח וואס ער האט צו טון עפעס. על דרך ווי מ'וועט זאגן למשל א אש שבצורה חלמיש. ס'איז א גוטע משל אין חסידות. ס'איז דא א צורה חלמיש, קען מען פון אים מאכן אש. על ידי הכאה קען מען אים נעמען צוזאמען מיט אן אנדערע אבן און אז מ'האקט זיי צוזאמען קומט ארויס פייער. איז מחד גיסא איז אין דער אש אין די צורה חלמיש איז דא עפעס, איז דא א זאך, דאס הייסט אין סתם א אבן איז נישטא דער ענין פון די יכולת האבן פייער, אין דער אבן איז יא דא דער ענין וואס מ'קען פון אים ארויסנעמען פייער, הייסט אז ס'איז דא עפעס איז דא דארטן, אבער ס'איז נישט די טייטש אז ס'איז דא א זאך וואס איז נבדל פון די צורה אליין, ס'איז נישט די טייטש אז אויב מ'וועט נעמען עפעס, ס'איז דא א באקס, א מענטש לייגט אריין א זאך אין די באקס, עס איז סתם, ס'איז באהאלטן ביי די, ס'איז אינעווייניג, דארטן איז די טייטש אז ס'איז דא א צווייטער זאך, ס'איז דא דער באקס, ס'איז דא, ס'איז פונקט, פונקט אינעווייניג בפועל ממש, דאס איז נישט, דאס הייסט נישט א זאך וואס, ס'איז נישט א פרט אין די באקס אליין, אז מ'וועט נעמען א אש שבצורה חלמיש, מ'קען נישט מפריד זיין צווישן דער אש און דאס וואס ס'קען, וואס האט, וואס איז דא א מעגליכקייט צו ארויסנעמען פון דעם פייער. דאס איז היינו, דאס איז א פרט אין דער, אין דער, אין דער אבן אליין, אין דער צורה חלמיש אליין. דאס איז נישט א, אזוי, נעמען נאך א איידעלערע משל. עס איז דא למשל א חפץ גשמי, א טיש. עס איז דא די טיש, דערנאך איז דא נאך א זאך, דאס וואס מען קען זען די טיש. מען האט די מעגליכקייט זען די טיש, אז ס'איז דא א טיש איז דא איז אויך דא א מעגליכקייט מען זאל אים זען. מען קען מפריד זיין צווישן די צוויי זאכן. מ'קען זאגן ס'איז דא א טיש, בנוסף לזה איז דא עפעס א צווייטע זאך וואס די טיש האלט אין זיך עפעס א יכולת אז מ'זאל קענען זען די טיש. מחד גיסא איז דאס, עס האט לאו דווקא געדארפט זיין תלוי זה בזה אפשר, כ'ווייס נישט, אבער ס'איז לפועל, דאס איז א יכולת, דאס איז א זאך וואס ס'טראגט אין זיך, דאס איז נישט די מעגליכקייט צו אים זען. איז א זאך וואס ער טראגט אין זיך, ס'איז נישט א דבר נפרד מחוץ ממנו, ס'איז א פרט אין די אין די טיש אליין. ס'איז נישט ווי א יעדע זאך וואס א מענטש טוט אויף, אז א מענטש איז משכיל השכלות, א מענטש טוט עפעס שוין, ער טוט א פעולה, דא איז דא דער מענטש איז דא די פעולה. אדער אפילו ווען מ'וועט רעדן וועגן שמש, ס'איז דא דער אור, ס'איז דא דער שמש אליין, ס'איז דא די אור וואס קומט מחוץ לשמש. די אור מחוץ לשמש, אין הכי נמי, אז ס'איז אזוי ווי א, ס'איז עפעס א ענין פון א, פון התגלות השמש ווי מ'רעדט אין חסידות. ס'האט נישט א זאך פאר זיך, ס'איז נאר אז ס'איז מגלה די שמש, אבער סוף כל סוף ס'איז צוויי זאכן, ס'איז דא דער שמש, ס'איז דא דער גילוי פון דער שמש, דער אור מחוץ לשמש. ווען מ'רעדט וועגן אור הכלול במאור, מ'רעדט וועגן א זאך וואס איז א כלול, וואס מיינט די טייטש כלול? נישט אז בפועל ממש איז ער דארטן, אז ער איז כלול מיינט אז ער איז א פרט אין דער אין דער מקור זיינער. א פרט אין דער מקור מיינט אז מ'קען נישט צוטיילן צווישן די צוויי זאכן. דאס איז א גדר אין אים, אז ער טראגט אין זיך אור. דער גדר פון אור וואס איז כלול במאור איז אז דער מאור האט אין זיך דער ענין וואס ער קען וואס ער קען ארויסגעבן אור. דאס איז נישט ס'איז נישט א זאך וואס מ'קען צוטיילן אים און די מאור, אזוי ווי אזוי ווי מ'האט געזאגט וועגן א חפץ, דאס וואס מ'קען זען א חפץ, איז דא די חפץ, דאס וואס מ'קען זען די חפץ. מ'קען נישט צוטיילן צווישן זיי. דאס איז א גדר אין די חפץ אז מ'קען אים זען. איז ממילא, דאס וויל מען דא ארויסברענגען ווען מ'רעדט וועגן אור אין סוף שלפני הצמצום. דאס איז דער מדגיש, אז קודם כל דארף מען פארשטיין וואס דאס מיינט, ווען מען רעדט וועגן א גילוי, גילוי אלוקות, וואס איז דא קודם הצמצום, דאס איז נישט על דרך אור מחוץ למאור, אור מחוץ לשמש, דאס איז על דרך אור הכלול בשמש, אלע מדריגות פארן צמצום זענען אלץ, שטייט אז ס'איז אלץ כלול בו יתברך, ס'איז כלול בעצמותו. ס'איז אלץ א ענין, א פרט אין אים, מ'קען נישט, ס'הערט זיך דארטן אז ס'איז מצד דעם וואס דער אייבערשטער האט א שלימות און האט אלע ענינים איז דא די אלע אלע מדריגות, ס'איז נישט א, ס'איז נישט א דבר וואס מ'קען קען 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 זיי עפעס מפריד זיין אז זיי זענען א ענין פאר זיך, ס'איז א פרט אין עצמותו יתברך כביכול. איז דאס וואס ער איז מדגיש דא ווייטער, לאמיר זען ווייטער, ער זאגט אז זהו, מיר האלטן די שורה המתחלת ומתפשט. וזהו קודם שנברא העולם היה הוא שמו בלבד. שטייט אין חזל קודם שנברא העולם היה הוא שמו בלבד. איז קודם שנברא העולם האט אסאך טייטשן, וואס מיינט עס קודם שנברא העולם? אבער איינע פון די טייטשן, דאס דאס לערנט ער דא אין דעם מאמר, אז קודם שנברא העולם מיינט נישט די גשמיות'דיגע עולם. קודם שנברא העולם מיינט פארדעם וואס ס'איז געווארן א יכולת אויף וועלט. פארדעם וואס איז געווען דער ענין פון צמצום הראשון, קודם הצמצום. צמצום איז כאילו שנברא העולם, וואס הייסט איז נברא העולם? דורכן צמצום איז שוין געווארן די מעגליכקייט פאר די גאנצע ענין פון סדר השתלשלות, אצילות און ווייטער, און ממילא איז שוין דא א מקור אויף וועלט. פארן צמצום איז נישטא קיין מקור פון וועלט. ממילא דאס הייסט קודם שנברא העולם. איז קודם שנברא העולם זאגט ער אז ס'איז הוא שמו בלבד. וואס מיינט עס הוא שמו בלבד? מיר רעדן דאס ווען קומען דאס איז הוא הוא גייט די טייטש אזוי הוא גייט אויף עצמותו יתברך אליין הוא שמו על דרך ווען מ'וועט זאגן ביי א מענטש וואס איז א שם פון א מענטש א נאמען א נאמען איז נישט דער מענטש אליין דער מענטש קען זיך אן עצה געבן אן א נאמען דאס וואס מ'האט א נאמען איז נאר כדי אז יענער זאל אים קענען רופן אז א צווייטער זאל קענען האבן א שייכות צו אים הייסט א נאמען איז דער גילוי פון דער מענטש לזולתו. איז ממילא אין די נמשל וואס מיינט דאס הוא שמו, הוא מיינט עצמותו יתברך, און שמו מיינט דער אור, דאס וואס דער אייבערשטער איז זיך מתגלה. איז ווען מען זאגט אז קודם שנברא העולם היה הוא שמו בלבד, וואס מיינט דאס הוא שמו בלבד? הוא שמו בלבד מיינט נישט צו זאגן אז ס'איז נאר געווען אים און שמו. איז דאס איז די טייטש וואלט געקענט שטיין קודם שנברא העולם היה הוא שמו. אז מען זאגט אז היה הוא שמו, פארשטייט זיך אז דאס מיינט אז נאר הוא שמו, איך מיין עס איז נישטא קיין אנדערע זאכן, הוא שמו קודם שנברא העולם, איז פארשטאנדיג אויך פון די המשך הענינים, מען זאגט קודם שנברא העולם, נאך שנברא העולם איז דא די עולם, קודם שנברא העולם היה הוא שמו, דא אים און שמו. מ'איז מדגיש נאר, קודם שנברא העולם היה הוא שמו בלבד. וואס מיינט עס הוא שמו בלבד? אז דער אופן פון שמו פאר קודם שנברא העולם פארן צמצום איז שמו געווען אין א אופן פון בלבד, ס'איז נישט געווען באזונדער פון הוא, ס'איז נישט געווען, מ'האט עס נישט געקענט צוטיילן, ס'איז געווען א פרט אין הוא אליין, ס'איז געווען אור הכלול במאור קודם הצמצום. וואס הייסט שמו דעמאלטס? שמו מיינט דער אור. יא, אור איז א גילוי, אבער אזוי ווי מ'וועט זאגן דער מאור, ס'איז נישט דא, נישט דא, דאס וואס איז דא א מאור, דאס וואס איז דא אור הכלול במאור, די אור הכלול במאור איז שוין א ענין פון גילוי, אבער גילוי נישט אין א אופן פון ווי ס'איז שוין א צווייטער זאך וואס ער איז מתגלה מחוץ ממנו, ס'איז א פרט אין אים, דאס וואס ער טראגט אין זיך דער מעגליכקייט צו מתגלה זיין, דאס וואס ער טראגט אין זיך די שלימות אז ער קען מתגלה זיין, דאס איז נישט א, די אור הכלול במאור איז נישט די מאור אליין, ס'איז דא די מאור אליין, ס'איז דא די אור הכלול במאור. אבער די אור הכלול במאור איז אנדערש ווי די אור מחוץ למאור. חוץ למאור איז דאס א מציאות פאר זיך. מ'קען רעדן אז ס'איז דא די מאור, ס'איז דא די אור. אין דער מאור איז נאר דא די מאור. דער מאור און ער טראגט אין זיך דער ענין פון אור. וואס מיינט ער טראגט זיך דער ענין פון אור? אז ער קען האבן דער ענין פון אור, ער קען מתגלה זיין. אזוי ווי מ'האט געגעבן די פריערדיגע דוגמא, א חפץ און דאס וואס ער טראגט אין זיך דער ענין וואס מ'קען אים זען. באמת איז עס צוויי זאכן. ס'איז דא דער חפץ אליין, ס'איז דא דער גילוי פון דער חפץ, דאס וואס מ'קען אים זען. אבער דער גילוי ווי ס'איז אין א חפץ איז איין זאך מיט דער חפץ, נישט אזוי ווי ביי אור ומאור אז ס'איז א התפשטות מחוץ ממנו. מ'רעדט לעצטע וואך אז אז ס'איז דא דריי דרגות, ס'איז דא עצמות און שפעטער איז דא די בחינה זו וואס דאס איז די מאור און שפעטער די אור. און וואס הייסט הוא שמו בלבד? שמו איז די אור, און וואס איז די הוא? דאס איז די דאס איז די מאור צו ס'איז די עצמות? איז איז דאס דארף מען לערנען נאך נעקסטע שורה זאגט ער אזוי לאמיר לערנען זאגט ער וואס איז ער הוא איין מינוט מ'האלט אויף די נעקסטע זאגט ער היינו הוא מיינט אין סוף בעצמו איז פרעגט ער די שאלה איז וואס איז אין סוף בעצמו צו מ'רעדט וועגן די בחינת בחינה פון מאור צו מ'רעדט ווי אין סוף כפשוטו וועגן עצמות אין סוף ממש איז מ'גייט נישט אריינגיין אין דעם יעצט אבער דער פשט אין די מאמר מסקנת הענינים איז אז ס'רעדט וועגן עצמות יתברך ממש דאס איז די דאס איז דער מאמר ווען מ'מיינט הוא מיינט מען עצמות ממש. אפשר נאך א תשובה ווען ס'איז דא עפעס א שקלא וטריא אין דעם און די הגהות פון די רבי רש"ב נישט נישט אריינגיין אין דעם יעצט. אבער מיינט דא לענינינו דאס איז נוגע איז אז הוא מיינט הוא איז עצמות ממש און שמו מיינט דער גילוי זיין. יא. אקעי. אבער שמו אבער אין אופן פון בלבד. לאמיר לערנען נאכאמאל אינעווייניג זאגט ער אז הוא דהיינו הוא אין סוף בעצמו ושמו הוא אור אין סוף שבעצמותו. דאס מיינט אור אין סוף אבער וועלכע איינע דרגה פון אור אין סוף שבעצמותו ווי דאס כלול אין עצמותו. דאס הייסט שהוא רק בחינת שמו דאס איז נאר שמו שהוא בחינת הגילוי אבער וואס פאר א אופן איז דער גילוי דהיינו מה שיכול להיות מתגלה ומתפשט נישט גילוי ממש פועל ממש'דיגע גילוי ווי ס'איז שוין א זאך בדבר א דבר נוסף מחוץ למאור. מ'רעדט וועגן הוא שמו בלבד, מ'רעדט וועגן שמו ווי ס'איז יכול ווי שיכול להיות מתגלה ומתפשט, כמו זיו השמש מהשמש שהזיו הוא אור שיש בשמש להאיר לארץ. מ'רעדט וועגן דער זיו השמש בשמש, דאס איז דער זיו וואס איז דא אין דער שמש להאיר לארץ. השמש עצמו היינו גוף השמש עצמו. איז אפילו דארטן איז דא צוויי זאכן, ס'איז דא דער שמש און ס'איז דא דער גילוי וואס איז דא אין אים וואס ער קען מתגלה זיין, אבער ס'איז אן אופן וואס איז אין אין אים, ס'איז א פרט אין אים, מ'קען נישט צוטיילן צווישן זיי. יא, ס'איז קלאר ביז דא? אקעי, איז דאס איז וואס וואס דאס על כל פנים איז וואס אמר מאמר אז וואס פארן צמצום איז דעם אור אין א אופן וואס ער איז כלול בעצמותו, איז א פרט אין עצמותו. אקעי, יעצט הייבט ער אן, ס'איז כמעט כאילו ער זאגט פונקט פארקערט, והנה האור היוצא מהשמש נקרא בשם אור. וועלכע דרגה, וואס וואס הייסט אור? ווען מ'זאגט די לשון אור, וואס מיינט אור? דווקא אור היוצא מהשמש. פונקט פארקערט ווי מ'האט געזאגט יעצט. ער איז נישט. ס'איז ממש א שווערע מאמר, ער הייבט אן איין זאך, און ער גייט יעצט מיטאמאל אויף אן אנדערע כיוון אינגאנצן. אור השמש, זאגט ער, וואס איז אור, ווען מ'לאזט זאגט נישט לשון אור אין לשון הקודש, אור קען נישט גיין אויף די אור הכלול במאור. אור גייט דווקא אויף די אור וואס איז מחוץ לשמש. וואס איז די ראיה? משכתוב ויקרא אלקים לאור יום. ויקרא אלקים לאור יום. וואס איז דער ענין פון טאג? נאכאמאל, פארוואס איז א סתירה? איך פארשטיי נישט. פארוואס קען נישט זיין די זעלבע נאמען, קודם איז עס כלול און שפעטער איז עס מתפשט? יא אבער ער זאגט אז ס'איז דווקא דער אור היוצא מהשמש, דאס וויל ער זאגן דא. ער ברענגט א ראיה פון א פסוק, ער זאגט אז אור, אזוי ווי דער ענין פון נקרא ויקרא אלקים לאור יום, וואס איז דער ענין פון יום? שהיום נקרא אור על שם התפשטות האור והזיו, מה שמאיר ביום. ער זאגט, וואס איז דער וואס איז דער ענין פון טאג? די חילוק פון טאג און נאכט איז נישט אויב ס'איז דא אור צו ס'איז נישט דא אור, די חילוק איז אז די אור איז מתפשט מחוץ לשמש צו נישט. אויב ס'איז בגילוי צו נישט. ס'איז נישט קיין נפקא מינה, די שמש אליין בייט זיך גארנישט טאג צו ביינאכט. דאס איז שולל אז מ'זאל נישט קענען רופן אור ווען ס'איז נאך כלול? נו, מהיכי תיתי ס'איז א שאלה, אבער דאס זאגט ער דא אין די מאמר זאגט ער אזוי, ער זאגט, ברענגט א ראי' פון די פסוק ונקרא אלקים לאור יום, וואס מיינט, וואס מיינט אור יום? דאס הייסט די טייטש פון די ווארט אור מיינט דווקא די אור המתפשט. דאס זאגט ער דא, אז אור א אור היוצא בשמש נקרא בשם אור, ס'איז דא אויכעט אין שער היחוד והאמונה אויך פרק י' דאס איז אויכעט אזוי, ער ברענגט א ראי' פון די פסוק דווקא אויף אור מחוץ לשמש הייסט ענין פון אור. דאס זאגט ער דא. ער רעדט נישט וועגן, מען וועט זען ווייטער, ער רעדט קלאר וועגן אור שמחוץ לעצמות, לאמיר זען, ער זאגט אזוי, כמו שכתוב, מה שאין כן עצמות השמש נקרא מאור. ווען מען רעדט וועגן די עצמות השמש, דאס איז א ענין פון מאור, דאס איז נישט א ענין פון אור. און וואס איז וועגן די אור הכלול במאור? ווייסט דאס איז א פרט אין מאור, אזוי ווי ער רעדט יעצט. ס'איז א פרט אין מאור, מען וועט עס נישט אנרופן בשם אור. וואס איז די חילוק פון דעם שטיין זיו מיט אור מיט אור מיט זיו? אקעי דאס איז א גוטע שאלה, דאס איז נישט ווערט פאר דעם מאמר, דאס איז עס איז דא אין אפילו אין ס'דער רבי האט א זייער געשמאקע שיחה וועגן דעם וועגן די חילוק פון פרק ג' אין שער היחוד והאמונה און פרק י' אין שער היחוד והאמונה, איך זאג נישט אז דאס וועט פארענטפערן יעדע ארט אין חסידות איז דא צוויי לשונות אבער דארטן קען מען האבן עפעס א פארשטאנד, דער רבי רעדט די חילוק לשונות אין צוויי פרקים אבער דאס איז א באזונדערע ענין, יא. כשכתוב. וואס? יא, שני המאורות הגדולים כו', שטייט שני המאורות הגדולים, ווען מען רעדט וועגן די שני המאורות הגדולים רעדט ער נישט וועגן דעם אז ס'איז מתפשט מחוץ ממנו, ער רעדט וועגן דעם עצם כדור השמש, די עצם כדור הירח, די עצם, די עצם, עצם מאור. ווייזט אויס אויכעט ווי די מאור איז כולל אין זיך דער ענין פון אור אויכעט, שני המאורות הגדולים, מן הסתם מיינט די מאור איז כולל, די מאורות הגדולים זענען כולל אין זיך דער ענין פון אור אויכעט, איז דער הכלול במאור הייסט אויכעט בשם מאור. פון לענינינו, נישט בשם אור. וכך לבאר אין סוף, שאור הנקרא גילוי, הנקרא הגילוי שמתפשט ממנו, התהוות האור וחיות כו', איז וואס איז די אור? די אור איז די גילוי שמתפשט ממנו, די התהוות האור וחיות. וואס איז מתפשט ממנו, וואס עס גייט ארויס פון אים, דאס איז דער ענין פון אור, ווען מען רעדט וועגן אור אין סוף. ואין סוף עצמו הוא בחינת המאור, שהוא מקור האור וממנו נמשך האור. מען רעדט וועגן אין סוף אליין, דאס גייט וועגן עצמות, עצמות אליין, עצמות וואס איז די מקור פון די ענין פון אור, וואס פון דעם קומט ארויס די ענין פון אור. איז דא האט ער געגאנגען פונקט פארקערט פון וואס ער האט גערעדט ביז איצטער. האט אנגעהויבן אז וואס איז דער ענין פון אור אין סוף? אור אין סוף איז אין סוף שבעצמותו, הוא ושמו בלבד, קודם הצמצום איז געווען הוא ושמו בלבד. ס'איז געווען א אופן אז ס'איז בלבד. דערנאך גייט ער גלייך נאכדעם זאגט ער וואס מיינט אור, אור איז היוצא מחוץ לשמש. און דאס איז אויכעט דער ענין פון אור אין סוף, דער המתפשט ממנו, מחוץ ממנו. יא. לאמיר לערנען נאך אביסל, אביסל ווייטער, די התחלה פון די נעקסטע ענין, אזוי וועט מען קענען ארום רעדן דער ענין. הנה. הצמצום היה באור אין סוף. וואס איז געווען דער ענין פון צמצום? צמצום איז געווען אין די אור, אור אין סוף. און דאס וועט לערנען שפעטער, נישט אין די מאור, נאר אין דער אור. דהיינו שהאור נכלל במאור. וואס איז געווען די צמצום אז די אור איז געווען נכלל אין די מאור? וואס האט די צמצום אויפגעטון? אז די אור זאל זיין נכלל אין מאור. וואס איז געווען פריער הייסט עס? אז מען האט גערעדט צום סוף דארטן אז די אור איז געווען מחוץ לשמש. און די צמצום האט געמאכט אז ס'זאל זיין כלול בו. און דער ענין פון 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 פארן צמצום איז עס געווען מחוץ ממנו, דורכן צמצום איז דער אור געווארן נכלל אין אים. פריער האט מען גערעדט אז דווקא פארן צמצום, קודם הצמצום היה הוא ושמו בלבד, דער אור איז געווען אין אזא אופן אז ס'איז בלבד, אז ס'איז געווען א חלק פון אים. ווייזט אויס משמע דווקא דורכן צמצום איז געווארן א ענין אז ס'איז מחוץ ממנו. איז אנהייבן הייבט אנהייבן הייבט ער אן אז ס'איז געווען קודם הצמצום איז עס געווען בעצמותו, משמע אז וואס? וואס איז געווען די פעולה פון די צמצום? אז ס'זאל ווערן אזא מושג פון אור וואס איז מחוץ מעצמותו, אור וואס איז נישט כלול במאור. ווייטער איז ער ממשיך אז וואס? קודם הצמצום איז די אור געווען מחוץ מעצמותו. די צמצום האט געמאכט, וואס איז געווען די צמצום? אז די אור זאל נתעלם ווערן. ווי איז ער נתעלם? ער גייט און ער איז נכלל אין מאור. די פרטים פון דאס וואס דאס מיינט, אז צמצום מיינט אז אור איז נכלל אין מאור, וועלן מיר לערנען נעקסטע, מ'וועט גיין ווייטער, אבער לאמיר רעדן יעצט דער ענין הכללי דא וואס עס טוט זיך דא. נאר משמעות לייגן אז צמצום איז די התפשטות האור. ער זאגט עס נאכנישט קלאר. אז וואס? אז די צמצום, לויט די ווי ער זאגט דא אונטן אז אז די צמצום איז די התפשטות. ער זאגט דאך קלאר אז די צמצום איז אז די אור נכלל במאור. ניין דאס זאגט ער דא, אבער דא וואס לכאורה זאגט ער פארקערט. זאגט נישט קלאר פארקערט אז אז די צמצום איז געווען אז די אור איז ארויס און עס איז געווארן. נא, אבער ער זאגט אז קודם אז קודם שנברא העולם, דאס הייסט פארן צמצום איז עס געווען א אופן פון הוא ושמו בלבד, איז ער מדגיש און איז מדגיש וואס דאס מיינט הוא ושמו בלבד, אז עס איז אין א אופן אז עס איז אין אים אליין, אז עס איז אז. אז אז די יכולת פון להאיר זאגט עס איז בחינה זאגט און וואס איז געווען די צמצום זאגט ער נישט. זאגט נישט אבער בפשטות דאס מיינט אויב קודם שנברא העולם וועט זאגן קודם שנברא העולם איז געווען אזוי איז דאס לאחר שנברא העולם איז עס אין אופן וואס איז נישט בלבד דאס איז א ענין פון מחוץ ממנו כאילו. אזוי קומט. עס איז געווען עפעס א צמצום וואס נאך יענע צמצום איז געווארן חוץ ממנו. יא דאס הייסט אז וואס קודם שנברא העולם איז עס געווען כלול בעצמותו לאחר שנברא העולם לאחר הצמצום איז געווארן אזא מושג פון אור מחוץ לעצמותו. אזוי איז משמע. אבער ווייטער זאגט ער פונקט פארקערט, אז די אור קודם הצמצום איז מתפשט מחוץ ממנו, און דערנאך זאגט ער אז ווייל די צמצום האט אויפגעטאן זאל ווערן נכלל אין אים. איז די קשיא פארוואס דארף מען ארויסשיקן און צוריק געבן? נאר די קשיא איז וואס איז געווען טאקע, וואס איז. דאס איז א סתירה מיניה וביה, די אור פארן צמצום איז דער אור געווען כלול במאור און נישט געווען כלול במאור, וואס וואס טוט זיך דא, וואס איז וואס איז די פעולה פון די צמצום, צו מאכן אז ס'זאל ווערן נכלל אין די מאור אדער מאכן פארקערט ס'זאל ווערן מחוץ למאור, וואס וואס איז דער. קענען מאכן א צמצום דארף מען האבן עפעס א פלעטפארם צו קענען מאכן דעם צמצום. יא אקעי גוט מ'דארף פארשטיין וואס דאס איז צמצום אבער איך מיין ווי נאר ווי וואס איז דער וואס וועגן וואס רעדט זיך דא מ'רעדט וועגן אזוי צו אזוי וואס איז נישט ס'איז פארקערט ענינים הפכיים. איז נישט אריינגיין אין אלע פרטים דאס הייסט גענוי וואס דאס מיינט פונקט אבער אבער נאר דער ענין בכללות ווייל דאס איז נוגע באמת צו דער גאנצע ענין וואס מ'רעדט דא, מיר ארום רעדן די ענין בכללות. ס'איז דא צוויי, בכלל, בכלל, איך נאך א זאך בכלל, וואס איז נוגע אזויפיל בכלל רעדן, מדגיש זיין א גאנצע פאר שורות אז פארן צמצום איז דער אור בעצמותו, יהא שמו בלבד, ס'איז אין אן אופן וואס איז כלול אין אים, וואס איז דאס נוגע צו די מאמר? די מאמר וויל רעדן ווי ער גייט רעדן שפעטער וואס איז דער ענין פון צמצום אז עס איז געווארן אן ענין פון חלל ומקום פנוי, נישט סתם א צמצום פון פרסה נאר עס איז געווארן א צמצום פון כאילו עס איז ליידיג געווארן פון אור, ווי מען האט גערעדט לעצטע מאל די חילוק פון חלל ומקום פנוי און פרסה, דאס איז די אריכות וואס ער גייט רעדן ווייטער וואס איז נוגע בכלל דער גאנצע ענין וואס ער רעדט לכתחילה אז דער אור איז געווען כלול אין מאור פריער. וואס וואס מיינט מען ווען מען זאגט די זאך ווען מען זאגט ווען מען זאגט א אור איז כלול אין מאור? ס'דא צוויי ענינים מיט דעם, צוויי פרטים מיט דעם. זאג איך, כ'וויל נישט נישט אריין גיין ממש בפרטיות ווי דאס איז אין די משלים פון אור כלול וכיוצא בזה, נאר דא די בכלל וואס וואס מען מיינט ווען מען זאגט וואס מען וויל ארויסברענגען פון דעם. ס'איז דא איין זאך, וואס איז געווען די גדר פון די אור פארן צמצום? וואס איז געווען ענינו פון אור פארן צמצום? מ'רעדט אז ס'איז דא א ענין פון אור. ס'איז דא גילוי. ס'איז דא אמת ס'זאל זיין גילוי. וואס איז געווען די גדר פון גילוי פארן צמצום? גילוי פארן צמצום איז געווען כלול במאור. וואס מיינט ווען מ'זאגט ווארט כלול במאור? מ'רעדט, מ'מיינט נישט דעם ענין פון כלול במאור כאילו בניגוד צו א זאך וואס איז בהתגלות. לאמיר זאגן אזוי, מ'זאגט, מ'האט דאך געבראכט פון נקרא לאור יום. ביי יום איז דער אור בגילוי. ווען ס'איז נישט ביום איז דער אור כלול במאור, מיינט עס אז ס'איז נישט בגילוי, ס'איז בהעלם. ווען מ'זאגט אז קודם הצמצום איז דער אור געווען כלול במאור, מ'מיינט צו ארויסברענגען אז ס'איז געווען בהעלם? בהעלם כלפי וועמען בכלל? וואס מיינט עס בהעלם? מ'וויל נישט ארויסברענגען בניגוד, מ'קען זאגן די ווארט יום אויכעט וועגן קודם הצמצום. אבער מ'זאגט וואס פאר א גדר האט עס געהאט דער אור? דער אור האט געהאט א גדר פון א אור וואס איז כלול במאור. א אור וואס ענינו איז, אזוי ווי מ'האט גערעדט פריער, נישט א זאך וואס איז בנפרד צו די מאור, נישט ווי אור וואס איז מתפשט מחוץ למאור, פארקערט, א אור וואס ענינו איז אז ער איז א פרט אין די מאור. אפשר רעדן א מינוט וועט מען שוין רעדן, געבן אפשר מער דוגמאות מען פארשטיין עס אביסל בעסער, אבער איך וויל נאר רעדן די נקודות, מ'זאל וויסן וועגן וואס מ'רעדט. ס'איז ווען מען זאגט פארן צמצום אז ס'איז געווען כלול במאור, מ'מיינט נישט צו ארויסברענגען אז ס'איז נישט געווען בגילוי, ס'איז דא א ענין פון גילוי, פארקערט ס'איז יא געווען בגילוי. דאס הייסט, וואס מיינט ווען מען זאגט בגילוי? לו יצויר ס'וואלט באשאפן געווארן א וועלט קודם הצמצום, וואלט ער געפילט אלוקות בגילוי, וואלט ער נישט געקענט זיין א זאך, ווי די לשון איז לא היה מקום למציאות העולמות. וואס מיינט למציאות העולמות? ס'איז נישט געווען א ארט פאר א עולם וואס איז א מציאות פאר זיך. פארן צמצום וואלט באשאפן געווארן א וועלט, וואלט פארקערט ער וואלט יא געווען בגילוי, זיכער געווען בגילוי. ס'איז אלץ בגילוי. איז וואס מיינט עס אז ס'איז כלול במאור? נישט צו זאגן אז ס'איז די היפך פון יום, אז ס'איז אזוי ווי לילה. אז ס'איז א, די גדר פון די אור איז געווען אזא אור וואס איז נישט סתם אז ס'איז אור, אז ס'איז נרגש אז ער איז מגלה דעם מאור, אז ער איז נישט, מ'קען נישט צוטיילן צווישן אים און עצמות אליין. מ'וועט רעדן א מינוט מער מער דוגמאות אויף דעם, מער פרטיות. איז דווקא צוליב דעם, פארקערט, מען דארף דאס מדגיש זיין, דווקא צוליב דעם וואס דער אור קודם הצמצום איז געווען אין אזא אופן וואס ער איז א פרט אין מאור, איז צוליב דעם אליין איז געדארפט זיין א צמצום אין א אופן פון התעלמות, אז דער אור זאל ווערן נתעלם, אז זאל נישט זיין בגילוי, און ס'איז נישט געווען גענוג א צמצום בדרך מיעוט אדער בדרך פרסה, ווי מ'האט גערעדט לעצטע שיעור. וואלט ס'געווען א שיעור צמצום בדרך מיעוט אדער בדרך פרסה, היות אז די גדר פון די אור קודם הצמצום. וואס איז די גדר פון אור קודם הצמצום? אז ער איז א פרט אין מאור, אז ער איז א, נישט, מ'קען נישט צוטיילן צווישן אים און עצמותו יתברך, איז וואס נאר וואלט געקומען פון דעם, אפילו אז די אור וואלט געווארן מער און מער מצומצם, וואלט עס נאך אלץ געווען א זאך וואס איז ווייטער א א פרט אין עצמותו יתברך, נישט א זאך וואס גיט א ארט פאר עפעס מחוץ ממנו כביכול. דער איינציגע וועג וואס ס'קען זיין, וואס ס'האט געקענט זיין, אזא דרגה פון אור, וואס איז שוין א, מ'קען כאילו זאגן אז ער איז א זאך פאר זיך, נישט ממש אזוי ווי אור הכלול במאור, איז דווקא דורך דעם אז ס'זאל זיין א נאך א ענין, אז די אור זאל ווערן נכלל אין די מאור, נישט אין די אין די מובן פון אז ער איז א פרט אין די מאור, דאס איז שוין געווען פריער, אז ס'זאל ווערן נכלל אין די מאור, אז ס'זאל ווערן א תנועה פון העלם, אז די אור זאל נישט זיין בהתגלות. ס'איז צוויי זאכן. דאס איז מ'רעדט דארט, וואס מ'רעדט דארט, צוויי זאכן. ס'איז דא דער אור נכלל במאור, אז ער איז א פרט אין די מאור, ס'איז דא דאס וואס די אור איז אין די מאור, און ממילא איז ער, איז ער לייכט נישט, ער איז נישט בהתגלות. ס'איז צוויי זאכן. די צוויי זאכן וואס קענען נישט זיין צוזאמען. נו נו, מהיכי תיתי זיי קענען נישט זיין צוזאמען, זיי קענען יא זיין צוזאמען, אבער אבער פארן צמצום איז דער אור אין א אופן פון נכלל במאור, כלול במאור איז ער א פרט אין די מאור. וויבאלד אז מיר ווילן א אור וואס איז פארקערט, וואס איז נישט אור הכלול במאור, דארף ווערן פריער א ענין פון התעלמות. דווקא דורך אור, התעלמות מיינט אויך אור הכלול במאור, אן אנדערע הבנה אין אור הכלול במאור. דווקא דורך התעלמות האט געקענט זיין שפעטער א אור וואס איז כאילו מחוץ למקורו אין די אנדערע הבנה פון אור מחוץ למקורו. עס איז א זאך וואס מען קען צוטיילן כאילו. אנדערע ווערטער, סאו קען זיין כאילו גראב אור מחוץ למקור, מחוץ למאור, נאר ס'וואלט נישט די גדר פון די הגדרה ווי דו ביסט מיינט אזא אור איז א גדר. דאס איז אור הכלול במאור, דאס איז א גדר פון אור, דאס מיינט אז ער איז כלול במאור. אפשר לאמיר רעדן אפשר פון אן אנדערע כיוון וועט מען אביסל בעסער פארשטיין, לאמיר זאגן ס'איז דא, מ'וועט לערנען, מ'וועט לערנען שפעטער, מ'וועט לערנען, מ'וועט לערנען אביסל שפעטער, ס'איז שטייט נישט קלאר אין די מאמר אבער עס קומט ארויס פון דעם מאמר, עס איז דא א מושג פארן צמצום איז זיכער דא א מושג פון עשר ספירות הגנוזות, די וואס האבן געלערנט ע"ב מסתמא האבן געלערנט וועגן דעם אביסל, אקעי, נישט אריינגייענדיג אין וואס דאס איז, אבער עס איז דא א מושג פון עשר ספירות הגנוזות, דאס הייסט אויכעט א ענין פון עשר ספירות פארן צמצום, אבער עס איז אויף א העכערע אופן, עס איז מיוחד מיט דער אייבערשטער ממש, מער ווי די ספירות פון אצילות. און וואס איז מ'גיט דאך א גאנצע זאך, די מאמר דא רעדט פון א גאנצע זאך, די חילוק פון אצילות צו בי"ע איז אז ס'איז דא א, בי"ע איז א המשך פון אצילות. העכער ווי אצילות, אצילות איז נישט קיין המשך בכלל צו העכער ווי אצילות. עד כדי כך אז ס'איז נישט גענוג א צמצום בדרך פרסה אפילו. ס'דארף זיין פארקערט, ס'דארף זיין א צמצום בדרך סילוק, אז ס'איז נישט א המשך פון אים, מ'האט גערעדט לעצטע מאל, אין אלע שיעורים בעצם גערעדט יא. איז אז ס'איז געווען אבער עשר ספירות הגנוזות, ס'איז די עשר ספירות הגנוזות, א העכערע הצעה, דאס איז נישט עשר ספירות דאצילות, א העכערע סארט עשר ספירות. איז וואס, איז אזוי ווי מ'זאגט אז עשר ספירות דאצילות איז חכם ולא בחכמה ידיעה. אבער פון דעסטוועגן פון אים קען נשתלשל ווערן חכמה דבריאה. כאטש עס איז אסאך נידריגער. נו, איז זאל שוין פון די עשר ספירות דאצילות זאלן ווערן נשתלשל די עשר ספירות ד, אנטשולדיגט, זאל פון די עשר ספירות הגנוזות שוין ווערן נשתלשל די עשר ספירות פון אצילות. איז נאך העכער, איז וואס איז? מען זאגט, ס'איז דא א אינטערעסאנטע בריוו פון די רבי, עמיצער האט געפרעגט די רבי, וואס איז א סתירה, עס שטייט אז בעצם איז נישטא קיין דרגות פארן תיקון עץ חיים, אז פארן צמצום איז נישטא קיין ענין פון דרגות, נישטא קיין מדריגות. לאידך, אז מען לערנט חסידות, און מען לערנט אפילו קבלה, איז דא ריבוי מדריגות פארן צמצום אויכעט, אסאך מדריגות. וואס מ'האט יעצט געזאגט, ס'דא עשר ספירות הגנוזות, ס'דא עפעס עולה ברצונו, ס'דא כל מיני מדריגות, מדריגות על גבי מדריגות. ווי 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 שטימען די צוויי זאכן? ווי ווי גייען די צוויי זאכן צוזאמען? ס'דא מדריגות פארן צמצום, ס'איז נישטא קיין מדריגות פארן צמצום. דאס האט דער מענטש געפרעגט די רבי. האט דער רבי געענטפערט, די נקודה איז אזוי, געבן א משל, דער רבי האט געגעבן א משל, א זייער יסודות'דיגע משל. ס'איז דא, מיר ווייסן אז ס'איז דא א ענין פון ספיקא דאורייתא לחומרא, ספיקא דרבנן לקולא. איז לאמיר זאגן מ'וועט גיין צו א רב און וועט אים פרעגן א שאלה וועגן א זאך וואס איז א דאורייתא, וועט ער מחמיר זיין ווייל ספיקא דאורייתא לחומרא. וועט אים פרעגן א שאלה וועגן א דרבנן וועט ער מיקל זיין ווייל ספיקא דרבנן לקולא. עס קען זיין אין דעם צוויי אופנים. עס קען זיין איינער וואס ביי אים איז לכתחילה ווען מ'פרעגט אים א שאלה וועגן א דאורייתא איז דאס הארבער ביי אים, עס איז מער חמור ביי אים. ווייל ער ווייסט אז ספיקא דאורייתא לחומרא, הייסט עס אז מ'איז מער, ס'איז מער א חמור'דיגע ענין. מ'פרעגט אים א שאלה וועגן א דרבנן,. איז לכתחילה די גאנצע ענין איז מער ס'איז מער מער קל'דיג ביי אים, ס'איז נישט ס'האט נישט די זעלבע הארבקייט. דאס איז איין וועג. דערנאך איז דא א רב א ירא שמים וואס ביי אים חס ושלום, עפעס א דרבנן איז מער איז ווייניגער הארב ווי א דאורייתא זאך, א דרבנן איז אויכעט רצון השם, פונקט ווי א דאורייתא. דאס איז ביי אים שווה ממש. אלא מאי, ער ווייסט אז דער אייבערשטער אליין האט געזאגט אז די סדר איז אז ווען ס'איז דא א שאלה אין א דאורייתא דארף מען מחמיר זיין, א שאלה אין דרבנן דארף מען מיקל זיין. ס'מאכט נישט, ס'איז דאורייתא און דרבנן זענען באמת די זעלבע ביי אים. די פרטים און ווי צו פירן זיך, רצון השם גופא, איז דא האט ער געזאגט דא דארף מען טון אזוי דא דארף מען טון אנדערש. דאס האט דער רבי געזאגט דאס איז בכללות דאס איז א משל פון די צוויי אופנים פון קודם הצמצום לאחר הצמצום. ווען מען רעדט לאחר הצמצום, עס איז דא מדריגות, ס'דא עשר ספירות לאמיר זאגן, חכמה, חסד, יעדע מאל ספירה איז א ענין פאר זיך, האט זיין ענין. פארשטייט זיך אז די ספירות זענען אפילו אלקות אין אצילות אפילו, מ'דארף נישט מגשם זיין די עניינים, אבער ס'איז, דארט איז נרגש, דער אייבערשטער האט די ענין פון חכמה, די ענין פון חסד, איז יעדע זאך איז א זאך פאר זיך. פארן צמצום, אפילו אויב ס'איז דא מדריגות, לאמיר זאגן עשר ספירות הגנוזות, וואס איז נרגש? ס'איז נישט די טייטש אז דאס איז חכמה דאס איז חסד. דער אייבערשטער איז כל יכול, האט אלע עניינים, איז שלם תכלית השלימות. ממילא מצד די שלימות טראגט ער אין זיך דער זאך, טראגט אין זיך די אנדערע זאך, טראגט ער דער מדריגה, יענע מדריגה, איז דאס חילוקי מדריגות? דאס איז איין זאך, איין נקודה, איין נקודה אז ער האט אלע שלימות. אויב אזוי איז דאס, דאס איז חלוקת מדריגות? דאס איז א מדריגה, דאס איז איין מדריגה, דאס איז א צווייטע מדריגה? אלע מדריגות זענען די זעלבער ענין. ס'איז ביטויים שונים פאר איין זאך, אבער ס'איז אלץ איין זאך, איין נקודה. פארוואס? ווייל קודם הצמצום איז נישט דא א ענין חוץ ממנו. זעט דאס איז די לשון ווי מיר לערנען יעצט אין דער שיעור. קודם הצמצום זענען אלע דרגות כלולים בעצמותו. וואס מיינט כלול? אזוי ווי מ'האט געזאגט פריער, א זאך איז כלול, אז ס'איז בצורה, דער ערשטער בצורה חלמיש אדער פון העכער, א זאך איז כלול, דאס קען מען נישט צוטיילן צווישן אים און דער מקור. קודם הצמצום איז נישטא א ארט, וואס הייסט אז עס זאל נישט זיין כלול? ס'איז דא דער אייבערשטער. קודם הצמצום, ס'זאל זיין א זאך וואס איז נישט כלול בעצמותו, ס'איז דא נאר דער אייבערשטער. ווי קען זיין א תנועה פון א זאך וואס איז נישט מרגיש אז ער איז א פרט און וואס ער איז נישט כלול? ווי קען זיין אזא זאך בכלל? ס'איז דא א ארט מחוץ ממנו? ער איז דאך אלץ. איז אויב ס'איז יא דא א מדריגה, איז וואס איז די גדר פון יענע מדריגה? אויב ס'איז נאר דא א מדריגה, איז יענע מדריגה א ענין וואס איז כלול בו, א פרט אין אים. איז אויב אזוי זענען אלע מדריגות די זעלבע. אזוי ווי ס'איז דא א לשון, די עבודת הקודש זאגט דאך א לשון, כשם שיש לו כח בגבול, בבלתי בעל גבול כך יש לו כח בגבול, א באוואוסטע לשון, כשם שאם אתה אומר שאין לו כח בגבול אתה מחסר בשלימות. הגבול הנמצא ממנו תחילה איז דאס אצילות, אבער דאס איז שוין די גבול הנמצא ממנו, אבער די כח הגבול דאס איז אין אין סוף האט ער כח הגבול. דער אין סוף, וואס וויל די עבודת הקודש, אזוי מ'טייטשט דאך ס'איז, ער וויל נישט זאגן סתם אזוי אז דער אייבערשטער האט כח הגבול, דאס איז דאך א דבר הפשוט, דער אייבערשטער קען טון אלץ. ער וויל זאגן, פארן צמצום, וואס איז די גדר פון כח הגבול, דאס איז נישט א זאך פאר זיך, דאס איז ווייל ער איז בלי גבול האט ער אין זיך גבול אויכעט. א שלימות פון בלי גבול איז ער האט האט אין זיך אויכעט דער ענין פון גבול. פארדעם איז אויכעט לשון כח הגבול. דאס איז א כח פון וואס ער האט, ס'איז נישט א זאך וואס מ'קען מפריד זיין. איז איז ממילא איז אזוי, פארן צמצום איז נישטא די תנועה פון נישט נישט אלוקות, נישט עצמותו יתברך. איז אויב אפילו די זאכן וועלן ווערן מער מצומצם מער מצומצם בדרך מיעוט, דער זאך קען נישט בייטן. דער זאך קען נישט בייטען אז ס'זאל ווערן כאילו אז דער זאך, די מדריגות זענען יעצט כאילו, יעדע מדריגה א זאך פאר זיך, אז די מדריגות זענען יעצט כאילו א זאך וואס זענען נישט א פרט הכלול בעצמותו. עס קען דאך נישט ווערן, דאס איז נישטא אזא זאך. א זאך קען ווערן מער און מער מצומצם, ווען מ'זאגט א זאך ווערט מער און מער מצומצם. זאגן א רב, א רב וועט רעדן א דבר שכל. א תלמיד וועט עס פארשטיין איין וועג, פארשטיין אביסל מער אן אנדער די זעלבער. טייק די אנדערע זעלבע דקות ווי די רב וועט עס פארשטיין. ער וועט עס איבערגעבן צו נאך א תלמיד, וועט ער עס פארשטיין נאך ווינציגער. אבער אפילו אז מען וועט גיין צוואנציג מדריגות, וועט נישט ווערן פון דעם א זאך וואס היפך פון וואס די רב האט געזאגט. איך מיין אויב יא, דאס איז נישט דאס איז נישט א השתלשלות, דאס איז נישט א זאך וואס קומט פון די שכל פון די רב. ס'דארף זיין ווייניגער פון וואס די רב האט געזאגט. ס'קען נישט ווערן א זאך וואס איז נישט וואס איז נישט געווען כלול דארטן פריער. פארן צמצום, נישט אלוקות איז נישטא. וואס הייסט נישט אלוקות? ס'איז דא איינער, ס'איז דא נאר אים. אויב ס'איז דא א מדריגה איז וואס איז די גדר פון די מדריגה? א מדריגה הכלול בו, אור הכלול בעצמותו. וואס מיינט א מדריגה פון אור הכוזרי? מ'האט יעצט געזאגט, עס הייסט מצד דעם איז אלע מדריגות זענען שווים, דאס איז נישט מדריגות שונות, דאס איז א פרט אין אים. מילא, וואס וועט העלפן ווייטער צמצום און ווייטער צמצום? דאס וועט ווייטער זיין אים. מען וויל דאך האבן א ענין פון ספירות וואס זענען כאילו ספירות מוגדרות, וואס זענען יעדע יעדע מדריגה איז א מדריגה פאר זיך. ספירות דאצילות איז יעדע, דאס איז חכמה, דאס איז חסד. ווי קען ווערן אזא זאך? דאס קען נישט קומען דורך סתם צמצום, אז ס'זאל ווערן נתמעט און מתמעט. איז פאר דעם דארף מען האבן אן אנדערע ענין. פאר דעם דארף מען האבן העלם. וואס מיינט עס העלם? די צווייטער ענין פון אור הכלול במאור, וואס דאס וועט מען לערנען מער בפרטיות לעצטע נעקסטע וואך, און ווען מ'וועט לערנען בפרטיות די דוגמאות וואס מ'מיינט וואס מ'מיינט מיט דער דוגמא פונקט, אבער אז ס'זאל ווערן כאילו א זאך, אז ס'איז א מצב כאילו א חלל מקום פנוי, א מצב פון א ארט, ארט מיינט נישט בגשמיות, פארשטייט זיך ארט ברוחניות, וואס דארטן הערט זיך נישט אן אלוקות בכלל, גארנישט קיין אלוקות, נישט אז ס'זאל הערן אביסל, אויב ס'זאל הערן אביסל, ווייטער, אביסל אלוקות פארן צמצום מיינט די אלוקות הכלול במאור מיינט נאך אלץ אז אז מען פילט אז ס'איז נישטא גארנישט אויסער אים. עס איז דא גארנישט. ס'איז דא גארנישט, וואס מיינט אז ס'איז דא גארנישט? כאילו ס'איז יעצט דא א תנועה פון נישט אלוקות. כאילו יעצט, יעצט איז נישט מער אלוקות, יעצט איז דא גארנישט, הערט זיך גארנישט. וואס מיינט גארנישט? ס'איז דא עפעס אויסער אים כביכול. נישט אלוקות. על כל פנים בהרגשת הנברא, בהרגשת החלל מקום פנוי, איז דא כאילו א ארט כאילו וואס איז נישט אלוקות. שפעטער ווען די אור לייכט נאכאמאל, לאחר וואס ס'איז שוין געווען א מושג, ס'איז אין עניינים פון אלוקות, ס'ארבעט נישט אין אופן פון די זמן, ס'איז געווען פריער חלל מקום פנוי, שפעטער איז געווארן אין שלב, נאך א שלב אז ס'איז נמשך געווארן נאכאמאל דער אור, איז וואס איז געווארן? יעצט איז נישט קיין חלל מקום פנוי. יעצט אז שוין יעצט נמשך געווארן אביסל אור, איז עס נישט אינגאנצן חלל מקום פנוי, נאר חלל מקום פנוי איז אין מדריגות, ס'איז דא א ענין פון חלל מקום פנוי, און דאס בלייבט אז ס'איז דא א תנועה פון חלל מקום פנוי, דאס הייסט ווען דער אור איז חזר והאיר, וואס איז דא יעצט נמשך געווארן נאכאמאל אור לאחר וואס ס'איז שוין דא א ענין פון חלל מקום פנוי, בלייבט אז דאס איז א, ס'הערט זיך אין דער אור וואס ווערט נמשך יעצט, אז דאס איז א אור וואס קומט לאחרי א שלב וואס איז געווען א חלל מקום פנוי. איז דער אור אנערקענט כאילו אין א ענין מחוץ ממנו. דער אור אנערקענט אין א ענין מחוץ ממנו קען קען עס שוין זיין וואס פאר א סארט אור? א אור וואס איז חוץ ממנו. א אור וואס איז על דרך אור וואס איז מתפשט פון פון שמש. וואס אין דעם קען שוין זיין מדריגות, מדריגות חלוקות ווי מען האט גערעדט. וואס פארשטייט? וואס? פארן צמצום איז איז אלע מדריגות זענען אור הכלול בעצמותו, ס'קען נישט זיין עפעס אנדערש. ס'איז נישט, ס'הערט זיך נאר ער. פאר צמצום וויאזוי קען זיין אור אויב ס'נישט דא קיין פלאץ ווי די אור קען שיינען איז אלעמאל. און וואס מיינט עס דאס וואס מיינט עס? איז נאר דא איז נאר אור פון בכח. די שאלה וואס מיינט בכח, יא, וואס אור וואס איז בכח, אור א גדר פון אור וואס הכלול במקורו. דאס הייסט אז דאס איז א פרט אין אים, עס איז נישט א. וואס? איז אין די אור איז קיינמאל נישט דא קיין צמצום, ס'איז נאר בכח. וואס הייסט ס'איז נישטא קיין צמצום? ס'איז נרגש אבער, דער אור איז נרגש, דארף ווערן א ענין וואס א תנועה פון נישט נרגש זיין. ווי קען זיין נרגש א אור אן א צמצום ווי די אור זאל שיינען? דו פרעגסט וואס איז די חלל וואו איז די חלל מקום פנוי פרעגט ער. וואס איז חלל מקום פנוי איז אין אור, יא? וואס? וואס איז נרגש? די אור צו די מאור? ניין ניין איין מינוט, פארן צמצום. צמצום איז נישט כפשוטו, יא? מ'דארף עס מסביר לעצטע מאל, לאמיר נישט גיין. צמצום איז באור. לאמיר רעדן, די צמצום איז נישט כפשוטו מיינט נישט אז צמצום איז אין די אור, דאס איז א צווייטע זאך, דאס אז צמצום איז נאר אין די אור און נישט אין די מאור איז א צווייטע זאך, ס'איז דא צוויי זאכן, צמצום אין די אור גופא איז נאר נישט כפשוטו, און ס'איז בכלל נישטא קיין צמצום אין די מאור, אבער דאס וועט מען לערנען נעקסטע מאל, דאס איז נישט נוגע יעצט. אז באשעפער וויל באשאפן א וועלט, עס דארף זיין א א א ער וויל מאכן א צמצום פון דעם, יא? דארף מען עפעס מצמצם זיין. יא. איז די ערשטע זאך וואס איז דא איז דא עצמות, יא? דאס האט מען נישט מצמצם געווען. נא נא נא, יא, אבער איין מינוט, אבער פארן צו נאכאמאל, איין מינוט. פארן צמצום, לאמיר רעדן נאכאמאל. פון די אנהייב, די ערשטע זאך איז דא עצמות, מען דארף קומען צו צמצום, יא? וואס מאכט מען די צמצום? די צמצום איז די עצמות? נא נא. לאמיר נישט, לאמיר רעדן נאכאמאל, נאכאמאל. איך האב נישט קיין פראבלעם, צמצום כפשוטו אין עצמות? ניין, ניין, דאס איז נישט נוגע, דאס איז נישט נוגע צו זיין, לאמיר נישט רעדן וועגן דעם, לאמיר רעדן פרי פשט. פארן צמצום, לו יצוייר ס'וואלט געווען א ענין פון התהוות העולמות, לאמיר זאגן, לאמיר רעדן אזוי, לאמיר זאגן ס'וואלט געווען א ענין פון התהוות העולמות קודם הצמצום. אייבערשטער איז כל יכול קען מאכן א וועלט. וואס וואלט געווען נרגש אין דער וועלט? וואס? וואס וואלט געווען נרגש? אז ס'גייט אז דער אייבערשטער איז כל יכול איז דא א וועלט. עס וואלט נישט נרגש געווען, דער וועלט וואלט נישט געווען א זאך פאר זיך. די אור וואלט נרגש געווען אדער די מאור וואלט נרגש געווען? דער אור, דער אור וואלט נרגש געווען אין די מאור. אבער וואס, וואס פאר א סארט אור? איין מינוט, איין מינוט, וואס פאר א סארט אור? א אור וואס כל עניינו איז א פרט אין די מאור, רייט? נישט א אור פאר זיך. ווען ס'איז דא א אור פאר זיך, לאמיר רעדן נאכאמאל, אור וואס איז א אור אצילות לאמיר זאגן איז אויכעט א ענין פון אור, אבער א אצילות איז א גדר פון אור מחוץ מהמאור, לאמיר זאגן לשם לשם הבנת הענין, אור אצילות על דרך אור מחוץ, אור מחוץ למאור איז אויכעט א ענין פון וואס איז נאר מגלה די מאור, די גאנצע ענין פון אור מחוץ למאור איז אויכעט א ווייטערע, ס'איז נישט מ'קען צוטיילן צווישן זיי, נישט שייך צו האבן אור אן מאור, אור איז התפשטות המאור, אבער סוף כל סוף מ'קען רעדן וועגן צוויי זאכן, מ'קען רעדן וועגן דעם אור, מ'קען רעדן וועגן דעם מאור, ווען מ'רעדט וועגן אור מחוץ למאור. ווען מען רעדט וועגן אור הכלול במאור, קען מען נישט רעדן וועגן צוויי זאכן. ס'איז דא די מאור וואס האט אין זיך אור. יא. אצילות איז על דרך דעם ענין פון אור מחוץ למאור. איז פון אור מחוץ למאור פון אצילות קען שוין ווערן נצטמצם מער און מער, און מען קען גיין ווייטער און ווייטער און ווייטער און ווייטער, ביז ס'קען קען שוין קומען אפילו ענינים וואס זענען ממש ממש נבדלים פון אלוקות כביכול. יא. פון אור וואס איז דא אין דער מאור אליין, וואס קען ווערן פון אזא אור? קען ווערן א ענין וואס איז מחוץ ממנו? זיכער נישט! ווי ווייט מ'וועט גיין כאילו, לאמיר זאגן, איך ווייס נישט ווי צו מצייר זיין, אבער לאמיר מצייר זיין כאילו א ענין פון צמצומים אין דער אור וואס איז כלול אין דעם מאור. אז ס'ווערט נתמעט און נתמעט. וויפיל ס'וועט נאר נתמעט ווערן דער ענין אז ס'איז נישט א פרט אין מאור קען קיינמאל נישט ווערן פון דעם. דאס איז זיין גדר, ער איז א פרט אין מאור. יא? אקעי, יעצט אזוי. אויב דאס איז פארשטאנען, יעצט אזוי. איז איז ממילא ווען מ'רעדט אזוי, מ'זאגט, האט ער מקדים געווען פריער, פארן צמצום דעם אור איז געווען כלול אין מאור. איז געווען כלול אין מאור. וואס מיינט אז אור איז געווען כלול אין מאור? דאס מיינט די גדר פון אור פארן צמצום איז געווען א פרט אין מאור. אזוי ווי מ'האט גערעדט פריער פון וואס דער רבי זאגט. דער גדר פון די די מדריגות פארן צמצום זענען על דרך ווי ביי דער רב דער ירא שמים וואס וואס ער וואס ביי אים איז א דאורייתא און דרבנן זענען איין זאך. ס'איז נישט ס'איז נישט שייך אנדערש. ס'איז נישט דא אויסער דער ס'איז נישט דא מ'זאל רעדן א זאך חוץ למאור. יעדער זאך איז ווייטער א פרט אין דעם מאור. קודם הצמצום. וויל מען, מיר ווילן דאך אויפטון כאילו אז ס'זאל ווערן א אור מחוץ למאור, לאמיר זאגן, יא? אור מחוץ למאור אין דעם הבנה נישט פון גילוי, אור מחוץ למאור אין די הבנה פון פון אז ס'איז טאקע א ענין וואס איז מחוץ למאור. ספירת האצילות. יא? דאס וויל מען דאך אויפטון. איז וואס וואס איז דער, ווי קען מען דאס אויפטון? דא דארף זיין א ענין פון התעלמות. וואס מיינט דאס התעלמות? אז ס'זאל ווערן כאילו א חלל ומקום פנוי. וואס מיינט חלל ומקום פנוי? א פלאץ, פלאץ נישט בגשמיות, אבער ס'זאל זיין א מדריגה, א ענין, וואס איז נישטא בכלל דער מושג פון אור. ס'הייסט התכללות במאור? יא, דאס איז דער צווייטער ענין פון התכללות במאור. ווען מ'זאגט דא התכללות במאור, האור נכלל במאור, מיינט מען נישט דא צו זאגן אז פריער איז דער אור געווען א גדר פון אור מחוץ למאור, יעצט איז ער געווארן אור הכלול במאור. דער אור איז אלעמאל געווען א גדר פון אור הכלול במאור. אבער פארדעם איז עס געווען בהתגלות. מען וויל דאך מאכן יעצט א ענין אז ס'איז דא א ענין א מושג, פארן צמצום איז נאר דא א מושג פון פון אור פון אלוקות, פון אור וואס איז מגלה אלוקות. מען וויל אז ס'זאל זיין א מושג פון נישט אלוקות. א ענין. א מדריגה וואס דארטן איז דער ענין ישות כאילו, נישט ממש ישות בגסות אבער א ענין פון וואס איז נישט, ס'איז נישט אלוקות, ס'הערט זיך נישט אן דער ענין פון אלוקות, ס'הערט זיך נישט אן דעם ענין פון אז ס'איז נאר דא דער אייבערשטער. דאס מיינט ווען מ'זאגט די צווייטע זאך, א אור נכלל במאור. פארדעם איז אויכעט געווען כלול אין מאור. וואס? דאס וואס מ'גיט דער משל פון נכלל במאור זאג איך נאכאמאל, דאס וואס מ'גיט דער משל פון נכלל במאור, איז פאר א געוויסע סיבה וואס מען גייט רעדן לעצטע נעקסטע מאל. דאס דארף מען פארשטיין די נעקסטע מאל, מען וועט לערנען בעסער וועט מען בעסער פארשטיין. דאס מיינט נישט וואס איין מינוט איין מינוט. איך זאג פאר איין מינוט. דאס וואס מען גיט דער משל פון אור הכלול במאור, מען גייט געבן אסאך משלים פאר דעם. מען גייט געבן משלים פון שכל וואס איז נכלל אין די אין דער כח המשכיל, מען גייט געבן אסאך משלים. זיי זענען אלע צוליב א געוויסע סיבה וואס מען וועט רעדן לעצטע נעקסטע מאל וואס מען גיט דווקא די משלים. אבער איך וויל נאר, וואס וויל מען מיט די, וואס איז פאר די משלים? ס'איז פאר דעם וואס מ'גייט אין די פרטים אין וואס פאר א סארט אופן. וואס מיינט עס די טייטש ווערטער ווען מ'זאגט אור הכלול במאור דא איז התעלמות. היפך דער ענין פון יום. אור וואס איז נישט בגילוי. עס הייסט אז ס'זאל ווערן א תנועה פון א זאך אז ס'איז נישט דא אלוקות. אז ס'איז נישט נרגש אלוקות. אז ס'קען שוין ווערן אזא, עס איז דא שוין אזא תנועה. שפעטער ווען די אור איז נאכאמאל מאיר. און דאס איז א אור וואס אנערקענט שוין. נישט אלוקות, קען עס שוין זיין א גדר פון אור מחוץ למאור, ווייל ס'איז שוין דא א מושג פון חוץ למאור כביכול, ס'איז שוין געווארן א חוץ א מושג פון חוץ למאור, איז יעצט קען זיין אור מחוץ למאור, קען שוין זיין ספירת אלוקות, אבער א ספירה פון אצילות, וואס יעדע ספירה איז א זאך פאר זיך. יא. וואס? פארוואס אור נכלל במאור מיינט אז ס'איז געווארן התעלמות? נאך אז ס'איז דא נאך פשטות ווען מ'רעדט בפשטות ביי אונז לאמיר זאגן יא, ווען די אור וועט וועט זיין נכלל אין די מאור, לאמיר זאגן בייטאג די אור שיינט, פארוואס? ווייל ס'איז בחוץ למאור. אז די אור וועט זיין נכלל במאור וואס וועט זיין? וועט נישט זיין דער אור. דאס מיינט מען, דאס אין דער פרט, אז ס'ווערט, אז ס'ווערט נישט, אז ס'איז נישט בהתגלות. זאג איך נאכאמאל, פארוואס מ'גיט דווקא דער משל פון א ענין פון התעלמות, וועט מען רעדן נעקסטע מאל. אבער דאס איז דער, דאס איז דער וואס מען מיינט מיט דער ענין דאור הכל נכלל במאור. דערפאר איז ער מדגיש, ווען מען זאגט דער ענין פון אור אין סוף קודם הצמצום, מיינט מען אור פון יום, התגלות. דווקא התגלות הייסט אור. נישט צו זאגן אז ס'איז בחוץ למאור. מ'האט דאך ערשט גערעדט ס'איז יא נכלל במאור. דאס פארשטיי איך נישט, וויאזוי איז מעגליך התגלות וואס איז מחוץ למאור, אזוי ווי די משל פון דעם אש פון צור החלמיש, וויאזוי איז מעגליך התגלות ווען ער איז דא? התגלות איז נאר ווען ער איז נישט דא. וואס הייסט התגלות איז נאר ווען ער איז נישט דא? ווען דער מקור זיינער איז נישט דא. פארוואס? פארוואס? ווייל אויב אויב די אור ווערט מגולה. אין דעם אין דעם מאור אליין איז הערט זיך נישט דעם ענין פון אור. עס הערט זיך דער ענין פון אור אלס א פרט אין מאור. לאמיר זאגן אז די מאור איז בהתגלות. וואס? הערט זיך נישט. מען הערט דעם מאור, מען הערט נישט דעם אור. מען הערט וואס? ביטול השם. ווייסט וואס, איך געב נאך א מינוט, איין מינוט, איך געב נאך, דער צמח צדק זאגט א משל דא אין דער מאמר, ס'דא לאו מה שכתוב בעץ חיים, ס'איז א מאמר די תוספות אין ויקרא, ס'דא א גאל פון צמח צדק דארט, ער זאגט אזוי, ער גיבט א משל, ער זאגט ס'איז נאר לשחרית אויס, ס'איז נישט גענוי די משל, נישט אין אלע פרטים, אז די משל זאגט ער אזוי, ס'דא א מענטש וואס רעדט, רעדט פאר זיך, ס'דא רעדן בכלל, רעדן איז צו א צווייטער בכלל, ווען מ'רעדט רעדט מען צו א צווייטער, אבער ווען מ'רעדט, ס'דא א מענטש וואס רעדט, ער רעדט צו זיך. וואס רעדט ער צו זיך? אמאל, איך ווייס, א זאך קען ווערן קלערער קלארער ווען מ'רעדט עס אויס, איך ווייס, מענטש רעדט צו זיך. דערנאך איז דא מחשבה, וואס א מענטש טראכט. ווען א מענטש רעדט צו זיך, איז דאס גילוי צו נישט גילוי? מחשבה איז העלם. מחשבה מיינט אז עס איז נישטא קיין מעגליכקייט צו אנטאפן, עס איז נישט, עס איז בהעלם. עס איז נישט, עס איז נישט שייך, עס איז נישט שייך צו גילוי. א מענטש וואס רעדט צו זיך, מחד גיסא, ס'איז א ענין פון גילוי, דאס הייסט, ס'איז מ'קען מ'קען עס הערן, אויב ס'וועט ווערן, אויב ס'וועט ווערן כאילו עפעס א מציאות דא, וועט ער הערן זיינע דיבורים, ס'וועט ווערן א מענטש דא, ס'וועט זיין דא א מענטש וועט ער הערן זיינע דיבורים. כ'מוז זאגן אזוי, ווען ס'וועט שטיין א מענטש דא וואס הערט ווי די מענטש רעדט צו זיך, און ס'וועט שטיין דא א מענטש וואס הערט ווי ער רעדט צו אים, און ס'וועט שטיין דא א מענטש בשעת וואס ער וואס עס איז דא מחשבה. ס'איז דריי זאכן, ווען א מענטש רעדט צו יענער, גיט ער אים א ארט פשוט, ער איז אים מחשיב, איך רעד צו יענעם, יא, ס'איז איז א מציאות. ווען איך רעד צו זיך, אקעי, אין דער משל פון א מענטש וואס רעדט צו זיך, וואס אפשר איז ער משוגע און ער רעדט צו זיך, אבער אבער לאמיר זאגן ער איז א, ווייס, ער רעדט סתרי תורה צו זיך, ווייס, און ער איז נישט צו יענער, ער רעדט צו זיך, זיין נשמה געווען, ער רעדט סתרי תורה, איז דער מענטש וועט ווערן נתבטל. נתבטל, ער איז א גארנישט, ער הערט אזעלכע דיבורים און ער איז גארנישט. אז מען רעדט צו יענער, וועט ער נישט ווערן נתבטל לגמרי, אפילו ער הערט זייער גרויסע זאכן, אבער סוף כל סוף, די מקור איז אים מחשיב, ער רעדט צו אים. קען נישט ווערן נתבטל אינגאנצן, אבער אז ער רעדט, און יענער הערט, אבער לאידך, ער רעדט נישט צו אים, ער רעדט צו זיך, וועט ער ווערן נתבטל אינגאנצן, יא? אז יענער וועט טראכטן, טראכטן איז לכאורה נאך העכער. טראכטן מיינט עס אינגאנצן נאר ביי זיך, איך רעד עס נישט אויס בכלל. לאידך, וועט יענער נתבטל ווערן צו נישט נתבטל ווערן? נישט נתבטל ווערן. יא? פארשטייסט? רעדן צו זיך איז על דרך אור הכלול במאור, אבער אין א אופן פון התגלות. רעדן צו זיך איז ווייטער א פרט אין זיך. די משל איז נאר לשחרית איז נאך געזאגט דער צמח צדק זאגט, אבער ס'איז א רעדן צו זיך איז על דרך אור הכלול במאור וואס איז בהתגלות. חד גיסא מ'קען עס אנרופן יום, ס'איז התגלות, אז ס'וועט זיין נאך א מציאות דא וועט ער ווערן אינגאנצן בטל, אבער לאידך גיסא ס'איז התגלות אבער ס'איז ווייטער א פרט אין אים, ווייטער א פרט אין די מאור כביכול, יא? מ'האט נישט ארויסגעגאנגען פון די מענטש אליין. כדי ס'זאל ווערן א תנועה פון רעדן צו יענער דארף זיין דער ענין פון מחשבה, פארקערט, אין די נמשל על כל פנים דארף זיין א ענין פון מחשבה, פארוואס? איי מחשבה מיינט מער אפילו אים אליין, ווייניגער התגלות, ווייל פארקערט ווען ס'איז דא מחשבה גיבט מען שוין א ארט צו יענעם, יענער איז שוין קיים מיט, יעצט אז ס'איז שוין דא א ארט פאר יענער, קען מען שוין רעדן צו אים אויכעט, קען מען שוין קען מען קען מען שוין רעדן אויכעט ווייטער דיבורים ממש. דאס איז עפעס אביסל מער צו פארשטיין אביסל מער שייכות איז, זאג פאר אזא משל, יא. דאס איז די נקודת הדברים דא וואס מען וויל וואס ווייס פיין אזוי ווי געזאגט נעקסטע וואך וועט מען לערנען די פרטים אין וואס אין פאר א אופן איז געווען דער העלם פון די אור קודם הצמצום וואס וואס מיינט עס אז מען זאגט ס'איז געווארן בהעלם געבן די אלע משלים מיט דעם אבער דאס איז פיין אקעי.